Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, you are a shameless man. Yes, look at my face. You are a useless elder in this land. You ruin Lagos. Now you are ruining Nigeria. You are ruining everybody and putting everybody in poverty. You know you don't have anything to offer Nigerians, but yet, because of your greediness, ládùúgbò gbogbo owó tẹ́ ti ní l'Ékòó, ẹ tún lọ sí Nàìjíríà, ẹ lọ bàjẹ́. You are now passing a bill that anybody that abuse politicians should go to prison. I want to go to prison. I give you and your useless cabinet, I give you people 7 days to send me to prison. And useless people, I am challenging you, Tinubu, and your administration to send me to prison. E no go better for una if una no send me to prison for this country. Kò ní dá fún yín. Tẹ́ bá rán mi lọ sẹ́wọ̀n Nàìjíríà yìí, ẹ máa ṣòfò ni. What is it? We are all here to die. Send your cabinet. You people are useless people. Tinubu, you are a useless man. I say it. My name is C King. Wọn bí ẹ kú. I know that some people will come out now and say, "Oh, this guy is rude. This guy is not trained. Why will he talk to his elder like that?" My people, if you no dey this Naija, you no go know the kind pain, the kind thing wey dey happen for this country. Country wey be say you dey like this, if you, that is, even with all your efforts, even with all your effort, it's as if you are not doing anything. You go just dey live for hand to mouth. Country wey be say nothing good wey they wan do, make people dey, at least make people dey happy. Okay, now wey be say people don tell say, okay o, say they go try survive, do wetin they suppose do. Na im they come dey increase fuel price. Motor no dey. Even to go work sef, motor no dey. And the fuel price is affecting everything. Is affecting everything. If you no dey this country, you no go know the kind pain wey this guy dey speak from. This guy dey speak through the heart of pain. Na him know wetin him eye don see for inside this matter. Na him know wetin him dey face. So make nobody come out come talk anything o. Make nobody come out come talk, make come yab this guy or talk anything, because the truth be say, if you know wetin people dey pass through for inside this country wey we dey, you no go even talk say this guy do anything bad. Yes, in as much as e no good to dey insult elders, but this elder don reach another level. Una dey here when he talk say him loko, say na him own turn to rule Nigeria. Nigerians dey call am say, "Oya o, come and attend, come and do interview. Make we for listen wetin our president wan tell us." He refuse to come for interview, but he still let us know for our face say na him turn be this one. Say na Emi Lokan, him turn be this one. Now, after so many years, what is happening? In fact, what am I saying? So many years, ke? After few, 1 year, na 1 year, wetin come happen? Everything don burst, e don cast. People are not happy. Yes, people are not happy. In as much as some people no go come and come talk am with full chest, but this guy come and come talk am with full chest, say he no happy, say they wan lock am, make they lock am. Ah, na wow. Abeg, make I know wetin una think for comment section, jare. Make una no blame the guy too much, because na him know wetin him eye dey see. No forget to like the video, my correct correct people. Subscribe to the YouTube channel. Turn that notification on o. So anytime wey be say we post our videos, una go dey notified. And I go see una, my correct correct people, for our next one.